Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn jak tanyong bacut bak Bang Fadlun, masalah nyoe, oh, kon masalah jih, lôn jak peugah bacut, beutôi lagèe Bang Fadlun peugah bunoe. Nyan bak-bak kuliah, bak-bak sikula, lôn kan mantong lôn jak kuliah, selaku mantong muda. Beutôi lagèe Bang Fadlun peugah, nyan bak-bak kuliah jinoe hana lé nyang jak peugah Aceh, Aceh Merdeka hana lé ureueng nyoe mandum. Ya. Peue ka dilupakan, peue kiban nyan hom, karena emang hana bercakap-cakap Aceh meubiu teugadang. Ya. Lôn jak kuliah di Lhokseumawe, ya. Cuman lé tanyong nyoe bacut. Kiban arah maksud jih, lôn hawa Aceh Merdeka nyang ka pasti, ka pasti pakon. Karena walau pi ureueng seukeulileng, pi abang-abang lôn segala macam, ureueng ka geuidam-idamkan merdeka, sabe bahas nyan dak di gampông, sabe pembahasan tentang nyan kan. Nah. Cuman, nyan kiban rhah lé, ya, tanyong bak Bang Fadlun, menurut Bang Fadlun kiban, Bang? Kiban rhah takheun, peue di masa depan Aceh akan merdeka, nyan mantong Bang Fadlun, terima kasih. Nyan bak droeneuh. Nyan hal nyan nyang inginkan tanyoe bandum. Jadi, segala sesuatu tabangun dari niat droeneuh bandum. Peue niet-niet taneuk peuleueh, peue niet teutap tajanji. Nyan, kan? Meunyoe niet taneuk peuleueh, berarti sama-sama uroe nyoe. Lagèe Bang Fadlun peugah, oh, uroe nyoe tajak muprang kan? Mungkin uroe nyoe. Bandum ya muprang nyan, peugah barangkapeue jih, kan? Nah, ya, cuma uroe nyoe kan na cara laén. Mungkin lagèe jinoe, lagèe masa jinoe mungkin. Dengan cara, ya, banyak, bèk tabi dukungan. Bèk jih. Mungkin nyoe lagèe nyan Teungku Agam. Göt, terima kasih keu seumangat, terima kasih keu Teungku host, dan terima kasih keu Teungku Green Lab, apa? Nyang ulôn peumulia. Hai, arti jih meunoe. Biôh, Teungku Agam. Teungku Agam, biôh. Jeuet, jeuet, ya, silakan. Meunoe mantong, nyoe lôn sambung haba Teungku biôh meunoe, bah. Oh, meunyoe takeulahé keu merdeka, merdeka geutanyoe nyoe, kan malém lôn. Mai lôn dari teugok geutanyoe nyoe, nyoe agak jeulakan geuhan lam ulèe bacut lôn deungoe, bah. Hai, meunyoe takheun nyoe kan keu merdeka, meunyoe huköm droeneuh nyoe kan meudelai gitu, bah. Tapi biôh tadi lôn peugah nyan, meunyoe nanggroe tanyoe nyoe bèk tanyoe peue jih merdeka, peue han merdeka. Trép mantong peue ka bagah, lagèe nyan jeuet tanyoe. Meunyoe merdeka, peue han merdeka, nyan jeuet tanyoe droe-droe. Sabab meunyoe tanyoe nyan, berarti tanyoe hana peuseurah nanggroe. Tapi bèk tanyoe meunan. Trép mantong peue ka bagah, beulaku dari jih siban kan. Nyan lagèe nyan jeuet tanyoe keu jeuet, sabab nanggroe Aceh nyoe siarah nèk tanyoe peugah. Saboh saat singoh meudelat nanggroe Aceh, tapi hana trép seuumu jagong. Ibarat nanggroe nyoe hana trép seuumu jagong nyan, hana trép lheueh nyan geupeugah. Meudelat nanggroe tanyoe jithèe meusagoe donya geupeugah, nyan doa akhé jih beutôi-beutôi prang donya keulhèe. Nyoe barô keuneuk prang donya keulhèe. Nyan lagèe nyan syedara. Nyan lagèe Teungku Agam. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeuet, terima kasih. Lôn kira kan nyoe kan pemahaman kata-kata merdeka dengan status Aceh sebagai negara merdeka. Jadi mungkin nyoe lakèe meu'ah lôn sharing baru. Aceh nyan ka merdeka. Nyang hana merdeka Aceh ketika ureueng Aceh nyang ka dikeureuja saban ngon penjajah. Lôn ka merdeka, droen ka merdeka. Dan nanggroe Aceh ka merdeka. Nyang jeuet keu masalah, rumoh geutanyoe, nanggroe geutanyoe na bansa luwa nyang meurasa droe raja. Tugaih bansa Aceh, begitu lheueh tapeuteubiet penjajah deungon beurbagai beuntuk cara tapeuteubiet, lagèe tanyoe peuteubiet tikoh. Sabab uroe nyoe tanyoe kon tapeudong Aceh merdeka. Nanggroe ka merdeka, tinggai tapeuteubiet penjajah dan antek jih untuk tadaftarkan keulai bak dunia internasional, contoh jih bak United Nations atau bak PBB sebagai negara nyang ka merdeka seulama nyoe na masalah. Akibat na bansa luwa, dijak peukeucak-keucak droe, jak peugah jih raja nanggroe kamoe. Dan beda pemahaman jih kan? Pajan merdeka? Geutanyoe ka merdeka. Nyang hana merdeka ureueng-ureueng Aceh nyang keureuja bak Jawa. Nyan hana merdeka jih. Contoh, uroe nyoe pungo keu gubunur. Dua boh grup maksud jih. Peue kheun, dua boh kandidat apa, dua boh keulompok. Oke, meunan cit dari bupati. Nyan awaknyan gohlom merdeka, hana meurasa droe bansa Aceh. Tugaih geutanyoe tapeumerdeka awaknyan supaya bèk menghalangi sistem kedaulatan negara Aceh nyang ka teudong, nyang ka cukup trép ka. Nyoe nyang hana dipaham lé ureueng Aceh uroe nyoe. Seakan-akan Aceh nyan Ata Indonesia ikira kan Indonesia hana urusan di Aceh. Indonesia nyan pendatang baru di Aceh. Awaknyan bangsa luar di Aceh. Awaknyan adalah penjajah di Aceh. Ketika na ureuëng Aceh kerja saban ngon penjajah, dalam kaedah agama, dalam kaedah hukum internasional, tapeutrang inoe. Meunyoe secara hukum agama, meunyoe na ureuëng Aceh bijéh Aceh dibantu penjajah, nyan mulai dari ujong ôk sampai ujong gaki, badan jih nyang hareuem dan riba. Karena dibantu penjajah. Penjajah berarti rupa nanggroe. Meunyoe pencuri, cue tangen. Meunyoe ureuëng cue nanggroe ikheun penjajah, berarti pencuri cit kan? Penjajah nyang pencuri, pencuri nanggroe. Ketika na ureuëng Aceh geubantu pencuri, geujak u haji, berarti haji pencuri, berarti haji penjajah. Sekalipun na oknum teungku. Nyoe harôh jeulaih lé. Nyoe nyang hana soe peutrang lé nyoe. Hana kajian taba, hana research and penelitian dalam ilmu ilmiah. Nanggroe Aceh ka teudong dan ka treb saboh merdeka. Pakon gadôh nyang ikheun kedaulatan negara Aceh? Gara-gara na sistem baru itamong keunan digantoe deungon sistem Pancasila nyang geukheun Indonesia. Di sinan keuh maka ureuëng Aceh uroe harus cerdas cara taseumiké geutanyoe. Watée dikheun lé sidroe ureuëng, "Hai, peue jak peudong Aceh merdeka?" Hana peudong awak Aceh merdeka, meupicrok penjajah. Kamoe ka jameun ka merdeka. Cuman gara-gara Indonesia ya daftarkan wilayah geutanyoe itamong dalam wilayah jih. Nyoe nyang geukheun makar ikheun. Arti jih mendirikan negara di dalam negara geutanyoe, bék dibalek lé awaknyan. Mendirikan negara, bukon awak GAM yang mendirikan negara dalam negara Indonesia. Pajan Indonesia, pajan Aceh. Nyoe kan ka dibalek selama 79 thon. Jadi ata nyang ka salah ka ipeubeutôi, nyoe bahaya. Peulom ata salah taucap-ucap sabe nyoe jeuet keu beutôi ndreuk. Maka uroe nyoe, dunia nyan tabuka mata jih watée dikalon Aceh. Kami negara merdeka. Persoalannya na pendatang baru yang menamakan dirinya sebagai negara. Nyoe hanjeuet, nyoe keu makar. Nyoe peureulée neupahami lé. Nyang hana merdeka di Aceh uroe nyoe, mulai gubernur sampai keuchik jih nyan, bijéh lamiet nyang hana merdeka dan dikeureuja bak penjajah. Soe-soe bak darah beugapah jih nyan hareuem mandum. Karena hana idin bansa Aceh, watée ipajoh bu, bu dari gaji penjajah, dari dimerampok nanggroe, dari icue peumuasoe geutanyoe, dijak u haji pih haji pencuri. Karena dari péng pencuri, dari gaji pencuri. Meunan cit MPU, MPU uroe walaupun ipeubloe nan agama, ateueh nan oknum. Keu mandum. Nyoe payah tapeutrang bak bansa Aceh. Sabab meunyoe hana tapeutrang nyoe, untuk nyoe peukara di sikula hana ipeugah lé, di rumoh beuet hana ipeugah lé, di teumpat formal hana ipeugah lé, di teumpat-teumpat keukuatan nyoe ka dikuasai lé sipa-i. Nyoe peureulée tapeutrang ata nyoe. Soe nyang teupeue ata nyoe keutika ijih, diseumbahyang istikharah, diseumbahyang istiqamah, diseumbahyang nyoe, diseumbahyang jih, keutika jih ka ipeutroe deungon Allah. Man meunyoe tiep uroe ya ikat seupandu, tiep uroe deungoe ipajoh péng iceumeucue, pane na iteupeue peugah peukara Islam nyan? Nyang dipeugah kan Pancasila, karena Pancasila yue peurunoe ureuëng ceumeucue. Pakon di Indonesia na korupsi? Pakon di Singapura hana korupsi? Karena di Singapura hana Pancasila. Pakon di Aceh na korupsi? Karena hana Pancasila. Pakon di Belanda hana korupsi? Sampai penjara uroe nyoe hana ureuëng? Karena hana Pancasila. Kan simpel cara jaweueb jih. Pakon di Indonesia na pencuri? Karena hana Pancasila. Karena kon hukum Allah. Jadi nyoe harus jeulaih lé. Aceh ka merdeka, nanggroe geutanyoe hanjeuet geujok lé Abu Dobre, hanjeuet geujok lé ureuëng limong droe Helsinki, nyang jeuet geujok droe keudroe geuh menyembahkan dan menyerah diri kepada penjajah itu urusan person nyan, urusan ureuëng nyan. Lôn kira nyoe peureulée peumahaman nyoe. Maka watée ipeugah, "Oh, peue jak peudong Aceh Merdeka?" Na awak kamoe, "Adoh, han, peue jak peudong Aceh Merdeka, lé peudong lé nèk awak kamoe jih." Dari Malikul Saleh, 44 droe raja kesultanan ka lheueh geupeudong. Peue jak peudong? Awak kamoe meuseutôt rak wéh indatu meuh nyang geukheun bertak makzun. Establish bahasa Inggris jih. Nyang ka teudong, nyang ka treb deungon hukum negara Islam. Awak kah uroe nyoe rot jak peudong nanggroe dalam nanggroe kamoe, awak kah makar. Ka jih ka teubiet lah keudeh. Man na ureuëng Aceh uroe nyoe, tapeusadar ureuëng Aceh nyan. Nyoe nyang ya teumeunoe di ureuëng Aceh nyan lamiet seakan-akan jih raja. Padahai jih lamiet. Tak peugah keu pemimpin, tadi pemimpin gubernur nyan keu lamiet Jawa kan. Ideungoe peurintah Jawa, ipajoh gaji bak Jawa, program Jawa. Mulai beungoh dak sijuek imanoe nyan ya tabek bendera Indonesia, sistem Indonesia, bajée Indonesia, hukum Indonesia, lupa ata awaknyan. Urusan Aceh. Cuma bijéh Aceh saja kan. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Good. Bang Abrar, silakan. Jeuet Teungku host. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe jeulaih ulôn, eh? Jelas, jelas. Jadi kan ka lôn deungoe cit dari bunoe kan, penjelasan dari Bang Fadlun kan. Jadi, takalon cit komen-komen Ayub nyoe kan luar biasa, na nyang pro, na nyang kontra kan. Jadi sebenarnya lagèe nyoe, nyoe menurut lôn. Jadi lôn sendiri ureueng nyang lôn rasakan. Hai lôn pernah lôn kerja sajan Jawa cit lagèe nyang tapeugah laju. Hai lôn pernah di Surabaya 2 thon, pernah lôn kerja di Palembang selama 4 thon lagèe nyan kan. Dan uroe nyoe alhamdulillah ka di Aceh lah kerja. Jadi juk peugah mantong, lôn mantong nyang na lah meusti seb lah kupajoh sibuleuen lagèe nyan. Nyan mantong na meusti niet perjuangan untuk Aceh Merdeka. Karena lôn ka kutu'oh cit meusti, hana that kutu'oh, mandum kutu'oh lah kiban-kiban awak-awak luwa daripada Aceh nyoe. Jadi diskriminasi, pemberontak, pembangkang bagi-bagi dia. Jadi kiban peugah, ha? Jadi maksud jih, tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe kan lagèe hana iboh yum lé partai-partai awak nyan. Dan lôn sebenarnya mantong na rasa berjuang keu Aceh nyoe, karena sedih mantong. Jadi kiban indatu-indatu tanyoe ka awai, kiban göt keu awak nyan, tapi ka abéh peungeut lé awak nyan uroe nyoe. Perjuangan tanyoe kiban tabantu awak nyan, tadeungoe-deungoe sejarah, tadeungoe sejarah. Dan uroe nyoe dipeungeut lé awak nyan. Dan lôn pingin meusti geutanyoe nyoe beumerdeka lagèe nyan maksud jih. Jadi memang na lôn ikuti lagèe Bang Fadlun program-program lagèe geuh nyan peugah beberapa hari nyang likot-likot nyan tentang kiban cara tacok Aceh Merdeka dengan cara nyang hana muprang lagèe nyan. Dan lôn nyan sangat-sangat setuju lagèe nyan. Lagèe nyan mantong Teungku host. Terima kasih. Mungkin jeuet tanggapi atau kiban. Jeuet, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gèt, terima kasih Bang Abrar. Kiban, Teungku Agam tatanggapi, ya. Hai, gèt. Oh, muphom. Lôn kira di dalam tuboh bansa Aceh, sekalipun memang jipajoh gaji kadang, nyoe kon arti jih tapeusalah mandum. Cuman kan, Ya. Kon peusalah seubeutôi jih. Watèe tapeugah nyoe kan kadang keunong. Karena seubeutôi jih, lagèe contoh, lakèe meu'ah Adoe Abrar nyang lôn peumulia droeneuh sebagai generasi penerus. Droeneuh adalah ureueng nyang peutimang nanggroe singoh. Karena droeneuh punya pengalaman kan, pengalaman nyan kan experience udép droeneuh nyoe berbagai kalangan neukalon, ke daerah nyang neukalon. Tetapi dum droeneuh mantong hanya sifat droeneuh kan profesional, lagèe timé-timé bola droeneuh. Karena neukeureuja, neupeubloe ie reuôh. Nyoe kan contoh droeneuh. Lakèe meu'ah, nyoe ka lôn langsung ngon droeneuh supaya bèk jeuet keu fitnah ureueng laén. Droeneuh adalah tenaga profesional. Watèe neukeureuja bak saboh badan hana peureulèe neupeugah pat neukeureuja, hana penting kan. Tetapi droeneuh tenaga profesional yang menghidupkan kehidupan droeneuh, karena droeneuh latar belakang ureueng Aceh yang memiliki darah Aceh, keturunan Aceh, memiliki sentimen kemerdekaan, akhé jih deuh neukalon bahwa na ureueng-ureueng laén nyang hana galak keu Aceh diperlakukan droeneuh walaupun secara tidak langsung tetap hana dihargai droeneuh atau dipeucaya droeneuh 100%. Bèk lé droeneuh ka lagèe nyoe, uroe nyoe lakèe meu'ah tapeugah. Cukôp le Panglima GAM Aceh nyang ka menyerah uroe nyoe, peu kheueh teuntra Aceh nyang ka dikeureuja di dalam sistem Indonesia dan memiliki jabatan leubeh dari jabatan droeneuh. Droeneuh nakeuh sebagai employee atau pekerja. Sedangkan works version istilah jih, droeneuh manpower lah. Sedangkan jabatan politis yang diemban oleh ureueng-ureueng nyang uroe nyoe dimeusetia ngon Indonesia, nyang dum nyan jabatan gubernur ureueng Leumo Isa di Aceh pih hana jipeucaya Indonesia. Bèk neukira jipeucaya, hana. Padahai nyan kan bagian daripada ureueng nyang peujak undang-undang kan, contoh meusti jih. Undang-undang nomor 18 tahun 2003. Neuci baca beugöt. Gubernur adalah kepanjangan tangan presiden di daerah. Gubernur bisa memerintahkan lima menteri. Tapi hana gubernur Aceh nyang jeuet peurintah menteri. Padahai meutuléh lam undang-undang nyan, ci baca. Tapi pakon lôn selidiki tentang undang-undang nyang peugah nyan. Hanya di pihak meu'ueng, tetapi hana di pihak kuasa. Karena hierarki kekuasaan jih na di Jakarta. Padahal di balik seubeutôi jih, gubernur ada kepanjangan tangan presiden, tetapi anda hanya sebatas tukang stempel. Beutôi. Sabab meumandum contoh, dibeudôh perusahaan Amerika, peu keuh Texo, peu keuh Exxon Mobil, peu keuh perusahaan-perusahaan lain dijak u Aceh. Kan gubernur hanya memberi rekomendasi kan. Tetapi izin tunggal jih kan tetap di Jakarta, kompensasi jih. Contoh, kontrak, peu keuh kontrak karya. Na tadeungoe kontrak karya nyang lagée Freeport kan. 30 thon, 30 thon diperpanjang. Nyang geukheun kontrak karya. Tetapi nyang keputusan presiden. Tetapi jih diperlakukan di daerah berdasarkan rekomendasi gubernur. Tetapi harus tunduk dan patuh di bawah keputusan presiden. Nyan jenjang kekuasaan hukum jih di dalam pembentukan investasi negara terhadap suatu daerah. Uroe nyoe mandum ureuëng Aceh nyan jeuet keu kelinci percobaan di dalam praktek hukum Indonesia yang dilakukan kepada ureuëng-ureuëng Aceh nyang hana muphom sistem penjajah nyang uroe nyoe takheun penjajah lé geutanyoe. Awak geutanyoe nyang ka jak sikula bak Indonesia, hana ipeugah nyan aturan ipeugah. Dan kan beda sistem interpretasi bahasa dan nomenklatur tentang kekuasaan nyang na di Indonesia dan di Aceh. Nyoe nyang hana dipahami lé aneuk miet geutanyoe karena pakon rahasia dari saboh kekuasaan nyang pusat di Jakarta ketika dilimpahkan wewenang kepada daerah. Peue teuma ipeugah baroesa ipeungeut lom masa Aceh. Nyoe lôn peutrang bacut. Nam boh hak Aceh harus mendapatkan barangkapeue mantong, semua sektor publik dikuasai oleh Aceh kecuali enam boh hak. Na teuingat ureuëng droeneuh kalimat nyan. Padahai nyan meutuléh dalam MoU, tetapi walaupun hana dalam MoU, Jawa Barat, provinsi lain bisa banci, tetapi ureuëng Aceh, karena gobnyan hana geuselidiki undang-undang di daerah lain, seakan-akan MoU nyan hak istimewa yang diberikan kepada Aceh dari Jakarta. Padahai provinsi lain dah banci. Semua sektor publik dikuasai oleh daerah kecuali enam hak. Harus mendapatkan persetujuan dari daerah. Nyoe hana ibaca undang-undang lé ureuëng geutanyoe. Begitu, cit baca meunyoe na awak ahli hukum itu, ataupun tentang tata kelola sistem pemerintahan. Neuci bayangkan keudroe, Undang-Undang Otsus nomor 1 tahun 2001 nyang teken lé Megawati. Padum boh pasal nyan? Kan karab lhèe padum, 556 boh pasal. Kan, galop padum boh bab sigoe. Nyan neubaca treuk perbandingan jih deungon UUPA. Ujong urang peungeut Aceh nyoe keu lôn. Ujong urang peungeut Aceh, ujong urang peungeut Aceh, ujong-ujong peungeut Aceh. 11 Juli 2006. Padum boh pasal, 2500 sekian pasal kan. Leubeh gèt Otsus daripada UUPA. Karena na ketimpangan-ketimpangan sehingga peulom uroe nyoe ka lahé MK. Watèe jameun Megawati dipeulahé MK, Mahkamah Konstitusi. Setiap undang-undang nyan jeuet di judicial review, jeuet dirubah lé awaknyan. Maka yang menjahanamkan undang-undang dan perjanjian Konstitusi Republik Indonesia. Nyoe cerita hukum. Bèk jak peungeut lé lah ureuëng Aceh uroe nyoe. Maka nyoe keu lôn, ateueh nan penjajah tetap penjajah, ateueh nan bangsa Aceh tetap bangsa Aceh. Tetap semangat dan istiqamah, wajib merdeka. Ka kiban Bang Abrar. Assalamualaikum Bang Hanif. Amin ya Allah, tetap wajib merdeka tanyoe Aceh. Meunan ku Fadlun. Nyang keu nyan memang bansa Aceh uroe nyoe dari jameun kan sabe-sabe keunong peungeut inan dicah jih inan teuh sebenarnya. Sabe-sabe keunong peungeut. Sedangkan tanyoe, tanyoe nyang peumodal awaknyan, tanyoe nyang bangun Jakarta segala macam dan uroe nyoe dijak peungeut lom tanyoe untuk dijak bangun IKN dengan Laut Andaman tanyoe. Laut Andaman Aceh. Nyang keu meunan lah mantong. Terima kasih banyak Teungku Fadlun. Good. So, tapersilakan lé bak Teungku Lantak nyang peugah gèt that Mualem ngon Tusop. Jadi, hai, hana masalah, nyan pendapat gobnyan. Talakèe bacut lé kiban Bang Lantak. Hon Bang Lantak. Hana teusambong mungkin. Jadi, Saleuem teuka Teungku Hanif. Terima kasih ka neupiôh inoe. Mungkin na nyang neuneuk meukalam bacut. Terima kasih atas watèe. Nyang phon that inoe karab meugrib. Cuma lagèe haba bunoe teuka geutarék, nyang taék sang-sang sombong. Lagèe haba bunoe lah lôn meuhaba meusiat. Dang-dang meugrib. Oh, nyang ka tuha lakèe idin, si karab meugrib nyoe, seumayang ka na deungon preh meugrib. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan meunan cit lôn sapa saleuem ureueng-ureueng. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, khusos jih keu ureueng chik lôn nyang na lam grup nyoe, peue nyang na ateueh maupun nyang na yub. Nyang tampat inan sidroe-droe. Terima kasih keu Teungku Hos nyang ka neupeuék lôn. Nyoe lôn hana lôn deungoe lom peue teungoh bahas, tapi yakin that ureueng Aceh le geubahas peukara peue daulat balek. Merdeka, merdeka, merdeka nanggroe tanyoe, teuma daulat nyang ka lheueh woe. Karena mungkin minim jih geutanyoe usaha, arti jih dah hana ada usaha semaksimal mungkin. Nyan saboh hai nyang deuh lôn kalon. Peukara lakèe meu'ah, nyoe kureueng sihat batuk lôn bacut. Jadi, buet peujuangan nyoe, nyoe buet geuh hana mudah. Untuk peumerdeka saboh nanggroe hana mudah, leubeh-leubeh deungon keuadaan uroe nyoe. Tapi, kiban, tausahalah. Ya, lôn galak lagèe nyan, arti jih, tausaha sama-sama dengan cara peue mantong, insya Allah nanggroe tanyoe maséh. Lôn that-that yakin nanggroe tanyoe akan maséh. Meuseu hana yakin, maka lôn saban deungon ureueng nyang ka putôh asa, karena lôn salah sidroe ureueng putôh asa awai cit. Awai nyang hana cit habéh kan. Walaupun lôn kon sidroe teuntara, tapi lôn salah sidroe saksi udép sibagai lôn ureueng awam, rakyat jelata, geujak lé aduen-aduen tanyoe, lé peujuang-peujuang gagah peurkasa. Geujak halang awaknyan ngon jaroe soe. Meuseu teuntara mangat saban-saban na beudé, meuhawai timbak, meutanyoe rakyat pun theun timbak sagai. Tapi alhamdulillah, nyoe mandum nyoe keuheundak Allah. Antara udép ngon maté, raseuki, langkah raseuki beuteumu mawöt, ya. Jadi, lôn that meuharab, meuhimbau keu mandum bansa Aceh, buet nyang paleng geuh nyoe tameuteungku jih nyang saban. Pat mantong nyang tinggai deungon cara peue mantong nyang tanyoe mampu, secara pribadi atawa secara berjamaah. Jadi berjamaah, na rakan saban paham tanyoe nyoe model meunoe tapeugah. Silakan. Na ureueng paham cara laén nyoe meunoe, janji musoh tanyoe na keuh Indonesia, tujuan tanyoe supaya muwoe daulat balek atawa basa laén merdeka. Teubeutôi jih, sang lôn, Teungku Fadlun dan rakan-rakan laén, ureueng chik laén, ka trang, geupeutrang, kan. Cuman geuteurimong, han geuteurimong, itu pulang bak ureueng teurimong. Lagèe ureueng ceuramah tadi. Geuceuramah, geuceuramah Teungku, nyang deungoe, deungoe, hana, hana. Mandum geudeungoe ceuramah Teungku. Sang lôn, penjara nyan hana ureueng lam penjara. Hana ureueng peubuet salah. Jadi, inti jih keuh, cubalah saban-saban tausaha deungon cara peue mantong, pat mantong tanyoe tinggai. Leubeh-leubeh meuseu saban tujuan, saban lawan, maka jeuet keureuja saban. Seutama geutanyoe ureueng usaha lah, beda peugah peujuang. Lôn kon sidroe peujuang, tapi lôn hai lôn ikheun peucundang. Jadi, seumampu lôn dan rakan-rakan, khusus jih dalam SLF, tausaha semaksimal mungkin. Ya, meunan dari lôn lé paneuk haba, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bang Hanif. Jadi kan, bak lôn bacut, sejauh nyoe, usaha ureueng-ureueng abang nyang mulia di luwa neuikat hubungan ngon nanggroe-nanggroe luwa, kira-kira, Bang, padum na boh negara nyang istilah jih na dukungan keu geutanyoe, Bang? Perihal hal merdeka nyoe. Jroh, terima kasih. Lakée meu'ah, gua lôn cok ju, nyoe watée lôn siat ka meugreb. Jadi lakée idin, pukul atawa lôn treun, atawa ka lheueh meugreb na watée di lôn ék lom meunan. Meukait keu sokongan lah jih, bahasa tanyoe sering peugah. Ya, ya, ya. Toh nanggroe na sokong. Bentuk sokongan nyan teugantung kiban tanyoe kalon. Ha, meusti lôn peugah, lôn keudroe, inoe Denmark, lôn peugah nyan Denmark i sokong tanyoe merdeka. Nyoe bentuk sokongan nyang kiban tanyoe meuheuet kan. Meuseu secara langsung atawa secara deuh dari pihak kementerian awaknyan, nyan mungkin hana mudah ureuëng jiteubiet statement nyan kan. Tetapi secara hana langsung Denmark menyokong. Jerman menyokong seperti jih, Norway menyokong, Sweden menyokong. Salah saboh bukti jih menyokong, aksi-aksi nyang tapeugah hana dihalang. Ya, nyan saboh. Nyang keudua, watée ija Joko Dok u, ikheun, u rumoh geudong, nyan perwakilan daripada nanggroe lom ceuka tanyoe dan le nanggroe laén lam merdeka keunan. Beutôi jih neukalon peue heuet ureuëng Aceh. Peue ureuëng Aceh geuiem ateueh phok nyan, ternyata geuiem. Dan na ureuëng tanyoe nyang na takhta dan kuasa lam pihak, lam bideueng nyan, geutanda jaroe kan, duek peureuleuh nyan, duek peudong meuseujid lam deuh. Ureuëng Aceh kan han teurimong meuseujid, soe na neujok meuseujid, jok ju Aceh, hana lôt lam kota, lam glé peugah meuseujid. Tetapi untuk peugadôh saboh bukti poh bansa tanyoe, nyoe saboh peutheun, beurôh darah peutheun. Nyoe keunyoe jeuet tapeubukti bak bansa donya, bahwa Indonesia pernah dilakukan pelanggaran HAM yang cukup berat. Rumoh geudong teumpat disiksa ureuëng seperti jih na. Ureuëng tanyoe, ya, ada keu ureuëng awam mungkin hana keumampuan leubeh. Cuma ureuëng na takhta dan kuasa watée nyan, malah geuteken kan? Geuteken duek peudong meuseujid, ya kan? Teh peudong meuseujid, phok nyan ilée. Nyoe nyang paleng tasayang seubeutôi jih. Nyang keuh kadang watée ka tatamong lam saboh sistem nyan, sang-sang nyoe ék taubah sistem. Ha, sang-sang ék tapeugah meunoe, ék tapeugah meudeh, tapi kon nyan mandum. Meukaét ngon gubernur, nyoe lakée meu'ah, lôn kon benci gubernur, tetapi sistem Indonesia nyang lôn benci. Gubernur Aceh jeuet neucék nyang ka u likot nyan leubeh hayeue, profesor, doktor. Tapi peue teuma jeuet peulaku? Meuseu tameuceukat keu merdeka, oh, tameuceukat keuseujahteuraan. Ka jameun ka Aceh lam Indonesia sampoe uroe nyoe meu-iPad gohlom timang. Ka hana timang iPad mantong na ureuëng Aceh nyang jieb iman, iman langsong. Model ku kan, hai mon, na hana minjing lom. Nyang keunyan i keucit. Nyan beda peugah keu leubeh-leubeh keu merdeka, seujahteura, nyan keunyan bentuk seujahteura. Keubutuhan rakyat na nyang lagée bak nanggroe-nanggroe laén. Ka teuntée nanggroe-nanggroe maju. Meunyoe tapeugah tanyoe, "Oh, Aceh hana that maju," tapi hareuta Aceh dum. Beutôi-beutôi tanggong hareuta Aceh nyan, nyan peureuseh lagée nari-nari tadeungoe ureuëng-ureuëng tuha peugah, "Jalan jeuet tapeugah ngon méuh." Beutôi. Karena jai that méuh di Aceh. Tetapi pat mantong nyang icok méuh atawa na perusahaan-perusahaan laén, jalan phak luya. Geuteumeunak lé ureuëng watée geujak. Takalon bak piti-piti walaupun lôn luwa nanggroe, tapi di lôn kalon ada nyan. Leubeh-leubeh tanyoe na hubungan langsung kan dalam. Meunan lé dari lôn, terima kasih. Oke, terima kasih Bang Hanif. Bak Teungku Agam bacut. Sejauh nyoe nyang tadeungoe-deungoe kan almarhum Teungku Hasan di Tiro, Allahummaghfir lahu, na geukeubah sidroe pemuda gobnyan warisan. Sejauh mana hubungan antara adun-adun di luwa ngon beliau, Bang Agam? Bang Agam? Oh, lagée mah lôn jak u likot nyan, Wan. Oh, sejauh nyoe kan tateupeue di geutanyoe bahwa di droe geuh almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro, Allahummaghfir lahu, na geukeubah putra gobnyan sidroe kan, Teungku Karim. Sejauh nyoe kiban hubungan ureuëng droe dengan Teungku Karim dan mengenai hal nyoe? Alhamdulillah, terus semangat. Meunyoe lôn secara pribadi memang hana hubungan di lôn peugah kan. Lagèe na lôn teupeue. Lôn teupeue kan tinggai di Amerika, maksud lôn hai kadang di Belanda, kadang neujak keunoe neujak keudeh kan. Tetapi nyang tateupeue lé geutanyoe, nyang ureueng geutanyoe di Amerika, na lagèe Teungku Fajri, na Teungku Musana, mungkin ureueng nyoe leubeh toe kan. Menyangkut dengan lagèe hai peulom nyang geupeutrang lé Teungku Hanif bunoe masalah bubuet perjuangan nyoe kan, nyoe kan tanggung jawab bersama sebetulnya. Tapeujok bak sidroe ureueng, hai tagulam nyang bak u, nyang bak u nyan payah tagulam meusaban-saban nyoe kan. Lôn kira menyangkut dengan aneuk wali miseue lagèe Teungku Karim nyoe. Nyoe penting sebetulnya supaya hai kon talakèe kejelasan, minimal tateupeue sikap gobnyan pakiban, sekalipun mungkin nyan na strategi droe keuneuk geubantu kan. Nyoe penting. Geutanyoe kan walaupun gobnyan pih sebagai putra mahkota tapeugah, ka hana tateupeue kiban strategi gobnyan, cuman meunyoe memang gobnyan ka geuterjun, lôn kira saboh kemenangan bagi bansa Aceh, karena hai darah droe langsung kan. Ya. Talakèe doa ureueng malam beuteubuka hati, beuteuh hidayah. Semoga peue nyang geucita-citakan lé ureueng chik droe geuh nyan selaku deklarator geupeujak lé geuh nyan, tabantu lé geutanyoe saban-saban kan. Lôn kira lagèe nyan. Gèt, nyang laén kiban? Berarti Bang Fadlon bak droen ka mugreb sih, Bang? Ambil bak lôn, oke, nyang Bang Habib Udri. Lôn treun bah, lôn treun cit, leubeh kureueng lôn. Lé nyang ku bak lôn, ku tanyong nyoe lé bacut treuk bak droen, maksud jih meunoe jih ku tanyong bacut. Ya, meunyoe mantong inoe pun masalah dia kan diskusi, kan? Meunyoe ureueng droen-droen na keinginan di nan di luwa, adak jeuet neumeusaboh droe teuh, neuwoe, ya, neuwoe trok keunoe sama-sama tapike. Meunyoe ureueng droe inan kamoe inoe kiban cara meupiké. Bèk contoh jih ka lheueh tapeugah goe taeu ju lagèe Papua. Papua ladôm muprang ladôm nyan, taseulaih awai merdeka awak nyan ngon tanyoe, tanyoe tapeugah-peugah mantong. Awak nyan muprang aju. Jadi, maksud jih, woe ureueng luwa meumadu, ya, woe nyang muprang, maksud droen. Lah, na muphom cit woe pakiban. Bang, peucit tapeugah-peugah haba mantong kiban. Ka sepakat kiban mah, hana masalah. Tawoe mandum lé, mandum tatinggai luwa nanggroe, tajak aju tamuprang mandum. Kiban nyang baka. Gèt, balong gèt that lagèe nyan. Bèk, maksud jih, lagèe nyang cerita jih. Nyang inoe dalam, hana beutôi treuk até peubuet. Neuwoe ureueng droe nyang beutôi, sama-sama treuk. Lagèe haba nyan, hana meuci ramé jih, wali sidroe bak jih peudong. Lôn-lôn ko. Meunyoe awak Papua ladôm muprang aju jih, hana peugah-peugah. Tanyoe kan muprang uroe malam bak TikTok, meusti jih, kan. Hasé jih buet, sabe-sabe nyang kiamat raya, kiamat merdeka, merdeka tanyoe. Kan lôn lakèe meu'ah, inoe lôn kon lôn meudawa peukara. Kon meudawa, maksud jih nyang lôn peugah, maksud jih tanyoe treuk, taladôm-ladôm treuk salah paham, nyang aneuk bansa nyang han tem lagèe meunoe lagèe Bang Hoi peugah lôn treuk aju jih ka jeuet. Hok na mantong jih nyoe ka aman, ka pulang, ka peulen. Nyang keuh ureueng droe nyang keuneuk meusaboh neuwoe nanggroe keunoe, sama-sama tameuduek, nyan. Nyang meunan, sama-sama tameuduek kiban nyang jroh keu ukeue. Meunyoe tapike lagèe nyoe, meusti jih tapeugah-peugah haba mantong lagèe nyoe tanyoe. Pajan berhasil meunyoe hana tausaha, keu meunan cit. Kiban meunurot droeneuh? Nyoe lagèe lôn peugah kon, meusti meunyoe tapeugah lagèe nyoe sang. Meunyoe lôn rasa kiamat donya mantong ka jeuet babah mantong tanyoe merdeka. Oh, ka hana beutôi lé siteungoh ureueng jih inoe di nanggroe inoe, meusti jih kai keureuja, neupeugah meunoe kon bak RI nyoe, bak RI jih. Tawoe deh, neuwoe ureueng droen, treuk tasoe ikot ureueng droen, tajak sama-sama keu meunan. Meunyoe tapeugah-peugah haba mantong, hana meujalan dalam thon-thon nyoe, ban lagèe neupeugah Hiram nyoe kan, meunurot lôn deungoe. Keu nyoe neupeugah pemilu bèk top sidroe, takan ureueng nyang na di bumoe Aceh nyoe jak meumiléh mandum. Man apabila ureuëng-ureuëng droe nyan ék neupeutheun bak bansa Aceh bék jadeh pemilu, kukalon sigoe buet ureuëng droe peutheun ék jadeh. Nyang meunan, apabila hana jadeh lôn, barô kuakui ureuëng droe nyang peugah haba seulama nyoe ka lôn deungoe-deungoe. Nyang meunan. Host, jadi host, ho noe Teungku host? Ya, Bang, ya, Bang. Oh, dia kan nyoe. Ya, Bang. Lapan bacut nyan lôn tron, Bang. Meunyoe lôn hana galak lôn deungoe, hana galak lôn deungoe ureuëng Aceh hawa keu Aceh Merdeka, watée geupeugah haba geupeugah dikotomi. Barô lôn akui ureuëng droeneuh hana deuh geukheun geutanyoe, seakan-akan Aceh nyan ata lôn, ka ata lôn Aceh nyan. Ata bansa Aceh. Geutanyoe hana, hana. Ka meunan lagée Teungku bacut. Hana, ka nyan, ka meunoe deungoe haba dari ibu. Hana neudeungoe lé peugah, hana neuakui. Uroe nyoe bansa Aceh neupeugah droe lam nyan, maka jih neuwoe nyang sama-sama tapeubuet inoe keu meunan. Jih meunyoe tapeugah haba mantong kiban kheun cara ureuëng awai kheun. Meunyoe peugah haba mandum jih. Tapeugah haba, ayat ijam nyoe, kalau habéh tapeugah haba, ka dibantah, geutanyoe nonton tabantah haba jih. Nyoe kan dakwah buta. Kan hai peue bantah lé droe ka 15 jeuem neupeugah haba dari ék phon hana peugah man jinoe tanyoe meunoe tamat ilong beutôi jih lagée droe peugah. Jadi leubeh kureueng lôn lakée meu'ah hana lom dawa ngon ureuëng-ureuëng sakét ulée. Berarti angke watée saat neupeugah haba bék neubaca buku mantong, meunyoe haba buku neubaca pun hana jalan jih meunyoe bak lôn. Jih pandai na jih emosi. Ka meunan cepat loading, jih preh ilée habéh sidroe-droe barô peugah aju haba 5 minét, keu na keuseumpatan maséng-maséng. Apa keuseumpatan lé nan galak man? Kiban merdeka haba-haba. Teungku loading, Teungku loading, nyang meunurot lôn kan leubeh gét ureuëng carông-carông hana peue, hana peue woe ilée ri. Hana peue woe ilée ri, karena meunyoe woe pih enteuk takot terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Leubeh gét tanyoe inoe ilée di Aceh nyoe tapeusaboh droe laju ilée, tapeusaboh pemikiran ilée, bék mantong cawa-cawa. Dum uroe nyoe generasi-generasi Aceh tandé-tandé teupeue terhadap kiban-kiban Aceh nyoe. Nyan ilée mantong meuteuka saboh pakat, saboh pikiran teuh mandum, baru akan geuwoe keudroe ureuëng nyan. Inoe mantong nyoe tadeungoe program-program kiban-kiban si ilée, kiban-kiban tabenahi ilée bacut-bacut ilée. Lagée nyan lé mantong. Beutôi, Bang Akbar, biasa jih kan, ai biasa jih meunyoe ureuëng tuha peugah jih hana hôi jak. Tapi meunyoe rimueng, meunyoe kai grup-grup nyan hana kumukab lé. Buah-buah hana peugah-peugah jih muprang aju. Meunyoe mungkin, hai bang, nyoe, mungkin Bang Abrar meunoe, Bang. Mungkin kan di Bang Loading maksud geuh nyan meunoe. Geuwoe istilah jih untuk geudeklarasi sagai, uroe nyan geubeurangkat lom. Nyoe leubeh kureueng lagée Bang Loading. Beutôi, dan peugah aneuk bansa teuh kiban nyoe jih bulan peulen sampai ikot muri treuk. Nyoe mi tapeugah mantong adak, sampai mi urasa ilôn. Sabab nanggroe Aceh nyoe lam buku MoU hana ibi merdeka nyoe jih bulan peulen nyang na ijok hak nyoe hak jih, bendera nyoe bendera jih, hana ijok merdeka awak nyang hana bangai lom. Nyang keuh ureuëng nyang i luwa nyoe meunyoe keuneuk merdeka, woe peusaboh droe bansa Aceh. Pakat jak hana, mi lagu dah peugah haba lôn meurasa sampai kiamat nyan bah-bah mantong merdeka. Cuma hana kadang usaha kiban, hana tanyoe hana tausaha kiban cara merdeka. Kadang meunoe si Bang Dodi, lagée Bang Hanif peugah, Bang Kapten ngon Bang Fadlun kan. Nyoe kan Aceh nyoe milik bersama. Ka beutôi, Bang. Antara ureuëng nyoe peugah haba ka jeuet cit. Ilôn hana bantah ureuëng nyoe peugah haba peue Bang Hanif, peue Bang Fadlun. Tapi gaya cara emosi peugah haba, meuti cara emosi. Walaupun carông that tanyoe, meunyoe cara emosi, hana carông tanyoe. Tanyoe carông tanyoe peue-peue man lagée lom nyoe kucok buku Aceh Merdeka dak ipat lam tong dum. Ata peunumbah ureuëng chik dok na ngon tong ngon peunoh. Meunyoe kucok buku ureuëng nyan carông chik peugah haba kubaca. Peue tabaca? Nyoe teungoh lheueh tabaca tapeubuet jih. Ya meunan nah. Nyang bak lôn. Lôn setuju ngon teumpat loading, setuju si nyan, nak gerak keu tanyoe kan. Nyan tanyoe. Lagée nyoe kan meunyoe meunurot lôn kan. Meunyoe tanyoe taát langsung tadeklarasikan untuk Aceh Merdeka uroe nyoe, seulama ka damé 20 thon nyoe, aneuk-aneuk Aceh tan di keusoe nan droe dum, payah Teungku Meuruah, cukup payah. Jadi, nyang na teuh prang, meunyoe prang, nyan ka pasti talok, ka pasti patéh dum. Ka pasti talok nyoe ju, hai ngon iek Jawa mantong ureueng nyoe itu nom. Ka beutôi Bang Akbar, lôn hana dawa ngon ureueng droen. Dari phon kuék kudeungoe hana dawa, tapi lagèe nyoe cara jih Bang Akbar. Ilôn meunurot simak awak droen walaupun rata rum rata nyoe rata jih, watèe di saat pembahasan gob, Teungku Agam hana geuteurimong ngon nyan peue nyang tanyoe peugah, ngon masalah luwa nanggroe, cang pana di dalam nanggroe. Muka ureueng leubeh keudroe-droe. Maka jih bèk tapike deh nyang lôn ku contoh ku kalon kan. Kudeungoe yub walaupun hana kuék. Babah rum peureté ba Kemal. Kan teumeunak-teumeunak inan. Bang Agam teunak, Bang Akmal keu nyan teunak, nyang ureueng carông-carông politik, maka jih leupah carông dan nyang ureueng akhlak pakai. Meunyoe na pakai akhlak, tanyoe hana roh emosi cara penyampaian. Maka jih kan kukalon keu Bang Akmal teunak, keu nyan teunak Bang Akmal. Meukiban lom watèe jideungoe aneuk Aceh, watèe tapeutrang, watèe nyang hai patéh lé. Cara penyampaian tanyoe ureueng ka tuha-tuha ikalon ujong-ujong teumeunak. Nyan meunyoe bak lôn bacut. Lôn sabab kubaca, kubaca, kubaca meunoe kon watèe saat geuh peubincangan geupeugah haba. Na ukalon geuh nyang meudawa-dawa rata rum laén. Maka jih jeuet keu contoh. Nyan barô teunak. Igob lam DPR meuja-meuja ileuengkong nan teupeu droen cupa. Anggop peureulèe jabatan. Jawa budi bak Aceh, droen barô tingkat teunak ka goyang. Nah, santai mantong, biasa ya, normal lam kehidupan. Hai, tapeugah tanyoe jeuet. Meunyoe hana grak keundak di ateueh nyan, peue damé nyoe damé jih, meunyoe hana keundak Tuhan, hana cit nan. Maka jih tanyoe harôh tapeucaya keu Allah Taala. Beutôi, peue nyang ka teujadi, meunyoe beuna syukuri. Beutôi, teumasuk syukuri nyan meunyoe hana geukeundak, hana syukuri cit. Hana mungkin. Haba kudeungoe kan, kudeungoe haba kan, dia. Assalamualaikum. Nyoe memang kan keuheundak, kan keuheundak memang Aceh nyoe damé deungon NKRI. Nyan seubeuna jih kan. Nyan na hikmah seubeuna jih. Meunyoe meunurot lôn kalon nyoe watèe keu, watèe ureueng Aceh untuk beulajar ureueng nyoe. Tanyoe ureueng Aceh ka seb bangai seulama konflik hai. Seulama konflik ka seb, ka seb, ka habéh peugadôh seujarah Aceh, ka habéh peubangai ureueng Aceh itu seulama konflik. Nyoe seubeuna jih watèe damé nyoe watèe tanyoe beulajar seubeuna jih. Watèe peucarông aneuk-aneuk Aceh seubeuna jih mandum. Nyan. Dan ka geutré Teungku nyan. Assalamualaikum. Assalamualaikum pada abang-abang, rakan-rakan mandum. Jadi, nyoe lôn ata, ata lôn simak haba ureueng saat nyoe peugah haba nyang treun na. Beutôi jih na beutôi cit ata gobnyan peugah. Rata beutôi jih. Seandai jih inoe ureueng droeneuh neuwoe lé siat keunoe u Aceh, neupeusaboh bansa Aceh. Peue neupeugöt geurakan, eunteuk ureueng droeneuh jeuet Kali-kali, boh beutôi. Cerita droe keuh nyan ka teulat nyan, ka basi meunyoe lôn deungoe. Ka lheueh muwoe ka lôn ngon Bah Hanim bak saboh ureueng tu. Rata pesantren lôn nyang tamong, rata dayah lôn nyang tamong. Hana lé jihad fisabilillah nyan, rupa Bah Hanim saksi nyoe. Peue seupil mandum beutôi-beutôi peue-peue nyang kamoe peugah watèe nyan peue. Barô neupeucaya ureueng droeneuh kiban nyang beutôi nyan. Ka jeuet tapeugah droe keunan tu, kadang peugah tanyoe peugah rahsia gob. Kamoe ngon Bah Hanim ilakèe timbak, neupeue droeneuh thôn 2007. Gara-gara meujak peugah Aceh Merdeka, meupudeb SNLF keulai lom. Nyoe ma teumaté, ilôn ma kumaté kan bak jarak ma aju kuwoe. Payah kupeusan jet droe, kupeugöt jet pribadi, kuwoe keudroe. Payah kupeugöt lam lapangan terbang keudroe. Neupeue droeneuh boh beutôi. Kiban tamuwoe? Meunyang ka na 5 juta dalam nanggroe. 5 juta droe dalam nanggroe. Ha, sie geupeusaboh ureueng. Kung jih meudawa tanyong-tanyong lam keunan. Keucuali jih tawoe ngon kapai silam. Na peue-peue nyoe kapai silam bitan. Hana keubah sapeue neukuasa Muhammad Tiro i luwa nanggroe. Nyoe banmandum nyang keureuja-keureuja nyang ka geupeujalan nyoe kan ngon useuha droe maséng-maséng. Peureulèe droeneuh beubagaih meuseu. Neubantu. Neupeulahé pimpinan-pimpinan lagèe pimpinan Papua, Pak. Neu-eu Lukas Embine. 6.000 até icue péng RI untuk ipeulahé hon-hon i luwa nanggroe. Nyoe geutanyoe malah geupeugöt ngon ie reuôh droe keuneuk peue, tacaci maki lom keu hon-hon. Nyang 5 juta droe dalam nanggroe putra usan ureueng nyoe. Ka abéh jeuet keu peue, peue taneuk keu, hana meudoe kheun pih. Peue takheun nyan? Todok pungo meunan. Todok pleuh. Lôn trép ka damé, meusinyal mantong kureueng paih, lé putlai peugah damé mani. Izin lôn treun Teungku beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neukalon na ipeugah lé cepat loading. Meudeh bèk nyang ka na i luwa geuwoe. I dalam nanggroe nyang ka geudidik lawét nyoe ka jeuet jak sikula ka S1, S2. Kirém u luwa, kirém beutroh lam kantô PBB, ba nan Aceh merdeka. Nyoe nyang i luwa geuwoe, geuwoe dua lam tong ék Jawa, beusajeuet teumpat ngon ureueng nyan. Kiban lé ka geuteumiké. Watèe tapeugah lagèe nyoe, tantang nanggroe Aceh nyan tanggong jaweueb Bang Hanif sidroe. Ikôt nyan ban saboh kaka geupeujak Aceh Merdeka nyoe. Ma ureueng nanggroe Aceh 5 juta droe lam nanggroe ureueng. Geupeuharab bak Bang Hanif sidroe. Kon ceurita meunan. Sebab gubah teutui. Hai meunyoe lagèe nyan peugah kan, meunoe sileupéh kan. Hai memang teuk meunyoe droeneuh peugah lôn lambat loading, jih hana lôn teupeue beurita-beurita nyang droeneuh peugah nyan wajar, karena pakon. Lôn nyoe memang droeneuh kan teupeue bahwa lôn mantong muda kan meunan. Jadi, di saat lôn kujok saran-saran lagèe nyan bukan berarti lôn kujak teuntang kon dan kon kujak peumeuseubah ureueng droeneuh. Maksud jih lé neuwoe keunoe teuk kai poh nyoe jih kon. Jadi, lagèe lôn baca buku cit, almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro, watèe nyan watèe geuwoe sidroe geuh nyan. Alèh nyan geuduek pakat ngon tokoh-tokoh. Geudeklarasi di Gunong Kliwon. Jadi, lôn maksud lôn peugah lagèe nyan awai nyan, nyoe deungoe lé. Bukan baca dalam buku Jawa tuléh, nah, lagèe nyan baca. Jeuet cit, meunyoe ka Jawa tuléh kan. Buku Jawa tuléh, bèk neuceurita, meunyoe buku Aceh Merdeka tuléh, hana meunan jih. Meunyoe buku Aceh Merdeka tuléh kan, ka lheueh geupeusiap mandum, geupreh wali woe. Ka lheueh geumeuduek mandum rundeng dalam nanggroe jih. Tinggai geuwoe wali geuresmikan Universitas Halimon lé geuresmikan. Pat universitas nyan? Nyang pat Panté Breueh. Ka lheueh geupeurunoe, ka lheueh geudidik mandum. Troh wali tinggai geudeklarasi sagai. Tek-tek deklarasi ka na mandum. Ureueng droe nyang neuteupeue kan geudeklarasi lé wali, peue neupike ban geuwoe wali ka na mandum watèe nyan. Ka lheueh geupeusiap mandum lé bansa Aceh. Ka lheueh geuduek rapat mandum ulama. Ka lheueh geupeunyata nyang tinggai geuwoe wali untuk peunyata sagai. Maka hase woe. I Padang, i Batak, i Jawa nyang laén ka abéh meunyeurah mandum. Ka meusaboh droe ngon Jawa. Ya, Bang Hanif, silakan, Bang. Jroh, terima kasih. Nyang phon peugah lôn tuan lakèe idin. Karab grep, teuma sigohlom lôn treun, meukhé pun ka peugah-peugah atawa jeuet keu lé rakam meunoe, teuh lôn meuhaba meunoe. Dan keuluwarga mereka geutreun. Meunoe, lam peukara Aceh nyoe lôn peugah meunoe, hai nyoe meunurot lôn, teusalah, hana peue kan, dan nyoe bak ureueng laén. Nyoe tanggong jaweueb, tanggong jaweueb geutanyoe peukara Aceh nyoe. Tanggong jaweueb geutanyoe saban. Jadi, bèk taharab buet nyoe bak ureueng laén. Jadi, tanyoe tacok tanggong jaweueb bacut sapo mantong. Karena buet nyang geuhon nyoe, apabila tanyoe tagulam bacut-bacut sapo, maka buet nyoe phui. Nyang saboh, nyan meukait deungon woe. Wali sengaja geuteubiet ureueng u luwa supaya nyoe meurumpok ileumèe-ileumèe dan geukirém troh bak peundidikan UMPU serta sampoe troh kantô PBB. Jadi, meuseuti peuceurita woe mandum, yue deklarasi. Nyoe kon peujuangan barô, nyoe teunambong ka lheueh deklarasi lé almarhum, Allahummaghfir lahu. Gohlom troh teujuang nyang geutanyoe, nyoe nyang ka tateumeung iéleumé geuhnyan, nyang ka muphom bahasa jih tanyoe dijajah lé gob. Jadi tinggai ta-useuha jinoe. Pat mantong tanyoe tinggai lôn peugah bunoe. Peue keu di Aceh, peue keu luwa Aceh. Ha, jadi lagée nyan teuh jih. Deungon cara peue mantong nyang tanyoe mampu. Seucara sidroe jeuet tapeulaku, meunurot nyan. Lé peugah, "Oh, nyan peue nyan, buet na teumuléh." Hai sidroe putra jeuet tapeugah. Beundera jeuet lah tamah mungken, teuspanduk ka payah beuna dua droe ureuëng. Teudemo ka hana mungken dua droe. Ha, keucuali lam kantô PBB keudeh, nyan sidroe sép takirém. Jadi, beutôi jih, lôn kalon ilôn di luwa nyoe meu'ah lah, peue keuh, kareuna meu'ah, peue kareuna na lôn dalam, lôn kalon peujuangan nyang geuuseuha lé ureuëng-ureuëng SLF nyoe, nyoe deuh takalon mata ulée. Jadi watée lôn kalon uroe nyoe di luwa bék tapeugah teuga, tapi na di dalam soh. Meuteumawai di dalam teuga, di luwa pih na. Ha, teuma hana sép teuga di luwa. Meuseu taneuk peusaban ngon Papua. Jeuet that beda tanyoe. Di Papua hana pernah jak teurimong nyang ka lagée ureuëng Aceh ka lheueh teurimong 2005. Nyan di Papua, entah uroe nyoe mantong i muprang ngon beudé. Dan aneuk-aneuk mahasiswa awak Papua nyan di Jakarta idemo. Wajar awak nyan bagaih merdeka. Dan peujuangan Aceh ngon Papua leubeh tuha Papua. Ha, tapi kon kareuna ka tuha jih barô masa atawa merdeka, kon, nyan teugantung useuha geutanyoe. Sabab bak tanyoe geupeuwajéb useuha, meudoa, tawakal. Meunyoe keuheundak Allah, merdeka tanyoe. Tanyoe yakin Allah nyan Maha Pengasih, Maha Penyayang. Teuma meunyoe hana tauseuha, peue keuh nyan hana merdeka? Hai seucara alam hana tauseuha pane meurumpok. Teugiyue useuha ma ka keubeuo mandum ureuëng lagée mita raseuki. Nyoe hana payah tamita raseuki, Allah beukeuheundak geubri raseuki, duek di rumoh preh raseuki, nyan hana, nyan maté deuh. Meunan cit lam peukara peujuangan. Meusti tanyoe useuha-useuha dan geupeuwajéb useuha bak tanyoe. Maknanya tameudoa, nyan tatawakal. Ha, yakin lôn, lôn that yakin lôn Aceh nyoe maté. Teuma peue ka teujadi uroe nyoe, teujadi 2005 sampoe uroe nyoe. Memang Indonesia nanti lagée nyan. Ha, kiban cara jih peungeuet-peungeuet ureuëng. Ha. Jadi, teupulang bak geutanyoe lah uroe nyoe. Meuseu tatem useuha tanyoe, alhamdulillah. Meuseu tatem, tapi tameurapat ngon ureuëng tem. Nah, memang dia peureulée rakan. Meurapat ngon ureuëng tanyong peue treuk jih tapeulaku, kiban tapeulaku supaya bék drop teuh. Karena beutôi jih na buet-buet nyang jeuet tapeulaku di Aceh nyang memang hana meulanggar ngon huköm sapeue pih. Peue keuh nyan huköm Islam, peue keuh nyan huköm Indonesia, meunan cit huköm nanggroe-nanggroe, ya keuh huköm PBB atawa huköm internasional. Nyoe teubeutôi jih tanyoe, tuwah saban-saban dan pike dan tapeubuet, tameudoa, tatawakal. Nyan, ata nyan mantong beupaham. Meuseue meukait ngon peue tapeugah, ngon seujarah atawa kiban nyoe kiban jih lôn pike lôn. Meuseuti hana muphom nyan baca mantong surat, huköm peunyata prang Aceh Merdeka nyang geutuléh lé droe almarhum, Allahummaghfir lahu. Awaknyan peukara ada alasan Aceh Merdeka. Dua peue nyan mantong tabaca beumuphom, yakin taturi tanyoe toh nyang tuha tapeubuet dan toh nyang bék tapeubuet. Nyang beukait ngon peujuangan. Ha, jadi lagée nyan, hana meusti ureuëng i luwa geuwoe, meusti tawoe mandum, tapeugah di demo. Watée poh tanyoe soe peugah i luwa, taplueng dari dalam u luwa, tajak peugah bak u luwa. Leupah lé. Mentang-mentang wali ka sengaja geuteubiet ureuëng geubicara ngon ureuëng. Ha, dan taharap mandum ureuëng pat mantong tinggai, khusos jih luwa nyang geujak ngon suaka politik nyoe beugeucok deungon seurayeuk mungken. Nyoe ka tapeugah hana, pih ka na, ka lheueh ureuëng-ureuëng peugah na padum-padum boh hon. Teupeukong saboh-saboh. Ho galak, tiep-tiep hon toh galak. Peue seucara pet mata merdeka nanggroe, atawa beuna péng seukian T merdeka nanggroe, atawa deungon cara, ya, peue mantong, Ôm Sejih nyang ka na nyan hana galak lagèe nyan. Geupeugah laén, janji beuakdi. Jadi, bèk nyang ka na hana beutôi bak gobnyan, laén hana geupeugah, nyang ujong jih rhot bak hana payah peugah sapeue. Nyan kon. Jadi, meusti, misal hana galak tagoe peugah, peugah laén. Oh, hana beutôi, hana peugah. Tamong dalam, tanyong, nyoe meunoe-meunoe nyang beutôi. Takritik meusti beuna saboh nyang jeulaih, bèk kritik-kritik kosong. Nyoe peugah nyoe bèk keunan teungku kudeh neujak. Kudeh neujak nyan ngon peue tajak? Peue droe neujak cit, nyan beumeunan. Jadi bèk tanyoe tajok PR keu ureueng teuntang peukara nanggroe nyoe, tanyoe preh bereh. Nyoe kon meunan tang lôn paham. Lôn paham peukara peujuangan nyan, peukara tanggong jaweueb Aceh nyan, tanggong jaweueb geutanyoe saban. Jadi, saban-saban tausaha. Bila peureulèe na ureueng-ureueng carông nyang di Aceh, peue keu nyan dari keuturonan Aceh Merdeka, atau jih dari ureueng chik ngon ahli aneuk syuhada, atawa ureueng awam, janji ureueng nyang tem bantu Aceh, nyan beujeuet lobi, beujeuet geutamong lam kantô UB untuk geupeugah peukara Aceh. Nyoe seperti jih peureulèe. Meuseulangsong geutamong ureueng nyang na keumampuan dari Aceh langsong, nyan leubeh yakin dideungoe peue nyang tapeugah, leubeh-leubeh tanyoe pih tapeugah inoe nyang saban. Ha, jadi jeuet neupakat beuna dari Aceh meuteumé droe kan. Ha, dari luwa alhamdulillah hana pri thon tanyoe. Karena na dua boh forum nyang memang penting dan suah tamong. Nyang saboh Forum Unity Issue dan saboh teuk UPR. Nyan nyang sering geutanyoe aktif tatamong lam kantô PBB di Jenewa. Kantô PBB nyang paling rayeuk dua boh, saboh di Jenewa, saboh di New York, Amerika. Nah, meunan info teulapeh, keu ureueng chik lôn mandum, meujroh-jroh sabe keudroe-droe, walaupun kiban tapeugah. Bara sarang saréng, nyang peunteng puténg beu u dalam para keuh kiban. Até jih tanyoe, bèk tameudawa sabe keudroe, meuteun na keumampuan, na peue nyang na bak tanyoe nyan, nyan saban-saban taseurang uleh Indonesia. Ya, ci meudawa ngon Indonesia. Bèk enteuk na ureueng peugah. Bèk lah sabe keudroe-droe, nyang harapan lôn bèk sabe keudroe-droe teuh. Meuseu peukara soe beutôi, soe salah, nyan na huköm singoh. Tapi seucara ileumèe, akai nyang deuh takalon, nyoe deuh takalon. Memang taturi toh beutôi toh salah. Nyoe keuh nyoe geubi pikeran, nyoe tapeunyum, nyoe taseumiké, peue beutôi peue salah. Tanyoe manusia kan? Nah, jeuet taseumiké. Jadi kon lagèe makhluk laén nyang hana jeuet seumiké. Cuma nafsu pajoh tu. Nah, tanyoe kon meunan. Nah, tanyoe geubi pikeran. Geupiké meunoe, piké meudeh. Ha, jadi, tacok lah seumiké nyan, minimal lôn piké lôn paleng kureueng nyan. Lam siuroe beuna lah meudua lhèe minèt tapiké kiban cara tapeubuet nyoe peujuangan nyoe Aceh nyoe merdeka. Supaya makmu dan meuadé. Merdeka, merdeka, nyan thang lôn keu lagèe menteri Indonesia peugah. Hai lôn thang-thang hana galak lôn ulang bukon hari nyan. Ka pernah neudeungoe lé ureueng droeneuh. Ureueng gèt, meujih peucuntoh nyang hana galak lôn peucuntoh. Ureueng gèt tamong lam sistem hana gèt, ureueng-ureueng nyan hana gèt. Meunan cit teubalek jih. Meuseu sistem gèt, ureueng brôk jeuet tamong lam sistem. Karena sistem nyang atô ureueng, kon ureueng atô sistem. Leubeh-leubeh sistem nyang ka jipeuduek di Aceh. Meuseu jih cuntoh, peue fungsi keuchik, peue fungsi camat, peue fungsi gubernur dan sibagoe-sibagoe jih. Nyan ka na aturan mandum. Jadi, soe tamong ikot aturan nyan. Tapeuhet bacut, idrop. Ya, ka lheueh na bukti. Jadi, memang hase cara nyan. Jroh meunan, leubeh dan kureueng lakèe meu'ah, nyoe ka meugreb, lakèe idin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi memang kan, meunyoe bak lôn bacut kan, leubeh gèt bèk neuwoe droeneuh luwa. Leubeh gèt lagèe nyoe mantong. Ya, meunoe, keu maksud jih meunoe. Sebab meunurot taeu kan, adak neuwoe ureueng droeneuh pih, hal laén teuk akan teujadi. Adak ureueng droeneuh lagèe Bang Kapten peugah meunoe.